Assalamualaikum, Teungku di sinoe. Saleuem bak kamoe deungon rombongan uroe nyoe lôn sanjong sapa. Lôn treun di gampông di gunong, lôn langkah gunong. Hajat di kamoe nibak uroe nyoe intat seutia. Hajat pih ka troh Teungku tanggoh ka sampoe. Nibak uroe nyoe Tuhan bri bandum geutanyoe sinoe ka meurumpok muka. Titah Sultan peusan bak kamoe ngon lidah lôn nyoe uroe nyoe geuyue sambông haba. Geuyue jak intat nyoe pat sidroe po linto barô. Judo cut putroe asoe istana. Teungku Dian Saputra nama Sam Lakon. Teuma Sam binoe nyoe lôn tusoe hana soe nan barô. Sabar ya. Gampông Payawe Teungku di Dunong jih alamat kamoe nibak uroe nyoe keunoe ka troh kamoe. Kamoe jak seurah nibak uroe nyoe bak keuchik sinoe atawa bak ureuëng tuha. Tuan Bisan, Bapak Syamsuddin beserta ibu sekeluarga. Dalam pepatah masa saboh uroe meunan kheun pro Teungku lam hadih maja. Dak umpama jagong uroe nyoe kamoe ba keunoe goh peunoh asoe. Adak boh panjoe umpama jih kamoe ba keunoe uroe nyoe mantong meusutra. Adat istiadat aneuk lôn tuan nyoe Teungku mungken gohlom kon meuho. Maklum Teungku droe umu di donya lôn kalon mantong sangat that muda. Dak beda adat itu beda neupakoe. Nyang penting di sinoe sama-sama geutanyoe uroe nyoe saboh agama. Kadang na salah sikap tingkah perilaku linto lôn tuan eunteuk 'oh geuwoe keunoe sibeutôi salah. Harapan kamoe bak Teungku sinoe beuneutem bina. 'Oh geuwoe keudeh u gampông nyan jeuet pulang keu kamoe. Teuma 'oh geubalek keunoe, harapan kamoe Teungku usaha. Rayeuk that laba nibak uroe nyoe meutamah sidroe dalam gampông nyoe di dalam. Reudôk meugantung Teungku nyang lagée nyoe teungoh cot uroe sang-sang nyoe alamat nanggroe jiék raya. Haba bacut lôn balek, titek lôn gantoe. Cit meunoe bagoe di Aceh jinoe adat seumapa. Nyang bék na harab seulaku jamé uroe nyoe bak kamoe Teungku keu bungong jaroe. Hana ngon kamoe bloe di kamoe Teungku kureueng beulanja. Bedaan kamoe ba keunoe keu bungong jaroe. Meukeueng koh moto nyang keujeuet teulat kadang tak nyoe kamoe rang hana pamit. Seubab kamoe nyoe mandum Teungku sangat that gasien di gampông miskin han pakoe. Dak na ayah pih ayah nyang peugawée nanggroe Teungku meunyoe umi cit hana keureuja. Phon na takheun syedara kamoe meudua lhée droe sampoe uroe nyoe geulabeh geuwoe lé. Mantong sidroe teuk idéh lom sang. Cuma mangat bék putôh. Na tanyoe pat kadang padum boh bungkôh geupeutamong keunoe. Nyoe meunyoe ka soe jeuet bungkôh teuk adak kadang. Nyoe na kamoe ba teuk bék meuôn, na kamoe tu'ôn cuma peumuda teuk. Na kamoe bloe jak teuleukom, beuseuda jak krong beusinyak dara teuk. Na kamoe bloe silom nyang dari Itali mungken. Mam nyoe lé ngon peumira bibi nyan dari Aceh Utara. Na ka bloe-bloe meunyoe ôk ka biasa kan. Meunyoe budak, budak main. Ha, cuma meunyoe silop nyang tadi, silop bandum, minyak darah ngon seumayang. Nyang keudua teurimong seukeudar keu bungong jaroe, laén bak kamoe meusapeue. Adak beumalée ulôn tuan, ulôn deungoe rombongan nyoe teutab lôn droe. Nyang penting ka uroe nyoe. Oh, linto barô keunoe ka troh. Kru seumangat rahmat nibak Po, meumada ulôn lôn peuphon sapa. Neupulang keu gurée nyang po teumpat nyoe 12 jaroe ulôn tuan akhé jeumalah. Akhé kalam haba ka sampoe, oh noe seuleusoe Teungku lôn sapa. Teurimong geunaséh pulang keu gurée nyang po teumpat. Amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam, lôn jaweueb saleuem. Geulata lôn kheun syarat mulia. Dilée yoh masa Nabi pih ka lheueh neukheun, soe nyang jaweueb saleuem, sadum ngon naleueng bang di pahala. Betul. Kru seumangat po linto barô, pakon teuma uroe nyoe geulata keunoe teuka. Oh, mata. Meunan halangan beurjak bunoe, kamoe di sinoe susah. Hana. Jih neukalon ranup ka lheueh jitôb di uroe, kamoe keurangau bak preh syedara. Ya, betul. Alhamdulillah, ibu bapak keunoe nyoe deungon izin Po. Ya. Meuta beujiôh sideh di nanggroe ini neulangkah keunoe, ureueng bukan ibu droe siat di luwa. Betul. Ka meunan adat bahasa bak kamoe, adat Aceh nyoe di dalam. Ya. Dilée yoh masa bulan ka poso, adat Aceh nyoe dilée panyata. Betul. Po teumeudeuhong nyang peugah adat nyoe, teuma bak masa jinoe nyoe tugas MAA. Ya. Adat ka sidroe huköm bak tanoh meunan geukheun pro di ureueng tuha. Meugadôh adat teumpat tanyoe droe, tanyoe Aceh nyoe teungku ngon peue teupeusa. Sayang leupah na. Bukon lé sayang nyang gula siuroe keuneuk lé jaroe malaikat bang. Padahai ka lheueh janji dilée nyang peuleumah uroe, peulinto barô nyoe bawai di rumah. Iya, betul. Teuma antoh langkah keunoe karab poh, karab pah poh sauroe. Mangat asoe nyoe mana kira-kira? Hai ka teungku maklum, kamoe di Aceh Timur, ho nyoe ho pih dijak kan, jiôh teungku manja. Apa tu kalian haba kamoe pertama yang baru-baru lewat saudara. Tapi nak nyambung lagi situ, tapi hana. Sabe neubuah na berita. Iya, Teuma. Teupeu cit HP lôn sering ngai ku sapa-sapa, peugah pasal baju pulsa. Ada meuneh mulai mari ke kan dia tidak besar, jadi mudah ke ngon peugah haba. Oh, ma, kan meunan. Akan sendiri lah kamoe, ma. Segera makai tuan-tuan temannya, bayan dia mesti dong. Jadi, mereka tahu yang sampai paham dengan miara mendaman halu di pada. Dan kau orang dia dengku dalam kompang, dan kau orang dalam ketika. Ya lagi paham dua, bro dan kurai. Kupu hari ini apa yang kalian apa? Ka na peugah saboh keukarang limpan, ka na urai saboh gading halua. Nyang pancô di surat rukuah, nyang peukorban, nyang peukarang dan kuba. Asoe nyang meujok na bungkôh meupeudang baju utang di tuan. Maka tak gede tak ketawa. Dia lagi po dia dong lagi dalam, tapi peugah beutang belum pada boh. Padu-padu boh, nah, enam kali, padu boh, nah, betul. Nah, nah. Bukan dia sayang nyang cincin pala di dalam cinta, cincin subak. Ka kamoe teurimong peue nyang teukumpang ngon jiro dua. Alhamdulillah. Asal beragam, dengan MA, kan ada pelanggaran. Iya, ada kabar. Putar pelanggaran. Nunggu dia. Nanggroe Aceh nyoe teungku tanoh tasayang, nanggroe peurulang sekadar muda. Iya. Ada ni hukum bandum urusan dan tidak ada ni kan baik ni. Iya, betul, betul. Jangan cari itu orang itu nah peraturan kan hiburan itu dua ruang. Betul. Tapi wajah ukuran itu bukan lain macam. Pekan mana bina ada pernah sebagian dan aku dulu. Cuma hanya di OBL kan, dia lagi yang hana berangkat. Cuma. Oh, mabrak. Ya, banyak. Kalau binéh glé nunggu dah pelabuhan, kalau binéh mon, dah pelabuhan. Lalu dia geulong di rumah raya. Ya, ya. Sigohlom teungku lôn isi tamong. Peue jeuet lôn teumanyong di dalam dua kai haba. Ya, insya Allah. Mupeue bijéh tanyong aja. Kamu aja kacau kalau aku pikir. Ya, kan ini izin pada dua teumanyong, nah. Ya, saya buang baju lôn cerita. Ya, betul. Ya, buang RB teungku hana bèk mohon, berikan musong dalam di sana. Bedaan kumbang lalang langong, saboh bidong dalam cerita. Oh, lupa. Kita kan lagi ada cerita, kan? Alhamdulillah. Cuma aku punya kemampuan gedong, ada itu, ada dua kemampuan ucapan. Bahkan macam siapa yang baru orang yang kuat, bukan yang murni dia yang dia agama. Sang-sang pada kalian dari ci, ihan ureueng indah, gurèe-gurèe bibirèe ambil saya gitu. Jroh, terima kasih. Nunggu sabar, tak? Yang ini kau yang semua-semua murah dengan saya, berarti dia bajunya berat pun. Dalam kampung nyoe hai rukun untuk punya jalan. Ya, ya. Nyan dari bahasa nampak dah tiba dua. Kena halangan dari tangan teungku kamoe meulangkah dalam maklum hai sahabat. Kamoe bui dari tu kena tiba dua. Ya. Pulang nyang dari jauh dulu ureueng inong, meumacam bangon bak gumi pakaian. Bak gumi nyang bukah, bak gumi tuang, ka meulingga-lingga lam bak kaca. Bak nyang bunoe bak gumi bajèe, ka tinggai seurendang, watèe geucok ija pinggan, ka hana cok kacamata. Jadi oleh sebab nyan, bunoe bak moto-moto lah. Alah, hai tiga bingkai. Jadi oleh sebab nyan, teungku kamoe meulangkah dalam, maaf, sahabat, ngon hati. Nyan bukan tanya lom Teungku, masalah HP. Bukan HP nyang pikir kamoe. Nah, insya Allah Teungku. Sayang cicém blang hai Teungku ka mirah hati. Pakon cicém glé Teungku mirah bak dada. Meulakèe meu'ah ngon jaroe bak Teungku. Kon han pih kamoe bloe ngon ureueng nyang meusaboh HP. Bahkan sabe-sabe na kamoe pasoe meudua GB paket data. Tanya. Cuma bunoe po kamoe manoe Teungku miss call lôn dua, tanya. Nyang paih lampu ka maté Teungku. Jadi mati lampu Teungku. Ayo mati lampu, oke, dah kada kena sinyal ka hana Teungku. Nyang itu, sedangkan ciptaan Allah neulawé kopi nyan tiep uroe mati. Ulôn nyan HP ka teupeu-teupeu peuneugak manusia. Pakon bangai that ban seumiké. Nunggu kamoe. Peumeudaga tanpa na bicah geulumbang. Bunoe neupeugah ka neuteurimong peue nyang kamoe ba ngon jaroe dua teungku ngon dada lapang, kan nyo? Tapi nyan peugah ka malèe keu raya, neupeugah. Abéh boh-boh markisa ka deuh telanjang, nyang meunan. Meulakèe meu'ah kamoe bak teungku ngon jaroe dua. Hana sengaja kamoe teungku até masalah bak pasang. Sebab nyang boh bahan makanan peuruwoe lam raga bu ureueng tuha-tuha, ya duduk keu ureueng duduk dalam makan. Cuma watèe di pasal dua tak boleh lah. Ureueng ka tuha ka muphom teungku mata ka kureueng trang. Cuma hana peue untuk kali nyoe kamoe karong boh lagèe bak saudara mulia ureueng dada lapang. Kritik sehat untuk maju adat hana meudaleh bah lalu kamoe teulangkah di hana peue banjir ada lalu kali nyoe. Anu lôn kutu teungku di com bak panyoe teuma jak uroe lagèe nyoe jiboh buet dua. Nyoe ujong ka teungku jungkat, urang-urang ka meugidoe, pakon laén that bagoe ka cara meupa. Kan jak peurintah macam bagoe, dipike lé baroe kamoe nyoe, bangai depan. Andai nyang meunonton lé ureueng nyoe rata jak tagoe, sampai ordo na dok. Ho, jak rata ngoe sampôh sama lama aru. Nyang ya jeuet beuet lom keudéh pesantren tu arah keunoe ureueng dua baru keudéh dua. Dudoe ulôn tuan peunikah. Awai kamoe jak meurunoe. Sabab kawin nyoe meuteupeue kamoe dukukon pura-pura, bèk main-main. Hana meutamah kamoe. Lam krueng Lhoksukon Teungku na jimeudék seuko, lam krueng Arakundo na jimeudék bia. Teungku bèk beungèh keu lôn uroe nyoe, nyang lôn uroe nyoe di lôn barumoh tangga. Adak muphom huköm meuho sabab kawin nyoe leubeh bunoe kon pura-pura kan. Nyoe tapi bèk brat-brat that siumu uroe. Bèk bacut na beungèh, bu-bu kau ka. Bacut na geusalam kali kembali. Kamoe hideh. Bèk trok beurah lakau, kamoe dalam, trok beurah tuan di luwa deh. Masya Allah. Bèk kamoe pun muka meureusan mandum ada yang singoh teuntèe kamoe pula dulu. Alhamdulillah, mudah-mudahan kamoe pun dulu. Bunoe Bang Dah Teungku Cahya Gemilang, Mahmud Bintang masih kamoe ya. Bunoe neupeugah hana Teungku segala ilmu ka jadi faham. Ya. Cuma ayat Quran ka jadi boh makna. Insya Allah, sampai ya, jadi boh makna ya, ayat Quran. Pintu muka. Bagi dia mahal lebih, Teungku. Saya tak kira. Yo, terima kasih. Sabar ya, apa? Reudôk di Aceh, Teungku ujeuen di Padang. Bijah geulumbang nan teuh. Iho Madura. Yo, bunoe sigala ileumèe neupeugah babé jeuet geupaham. Nyoe ka ayat Al-Quran neupeugah babé jeuet geuboh makna, apa nyoe meunan? Meunyoe Teungku tanyong ayat Al-Quran, dan itu lôn tuan nyoe rata pesantren tapi geubaca. Ada alim tapi geutem beutimang nyoe itu lôn tuan muphom agama. Abéh geuloe lé ureueng nyoe runoe-runoe glé, abéh tadi runoe-runoe blang mandum nyoe ileumèe Tuhan geujak mita. Peue ka jok beuet nan doh. Ho nanggroe Jerman. Oh, lheueh di sinan ka cok S2, ho Kanada. Ha. Nyoe, oh, lheueh di Kanada, geujak u Turki. Abéh inan baru keudéh u Belanda. Trok Belanda nyoe keunoe geuboh geujok jabatan, geuboh jabatan kepala keluarga. Nyoe luwang dalam ileumèe kana. Biet hana patéh haba lôn tuan. Oh, geuwoe keunoe deuh undang sigoe-goe keunan bak meunasah raya. Bak meunasah raya nyoe. Namanya kita-kita baju meunan boh pang, neu baju geupang ngon geuboh makna. Ngon kamoe blah deh macam-macam. Bukan ngon lawan-lawan kamoe sama baru. Kamoe, aku tak dalam. Bala. Reudôk di Aceh Teungku, ujeuen di Medan, Kuala Simpang nyang ho jih raya. Bunoe neupeugah lé Teungku sigoe bah pendidikan ka beusama nyan ileumèe nyang mita. Phon ya bu ho rugoe nanggroe Jerman. Jerman. Di mo di sinan ho jak nanggroe u Belanda. U Belanda. Kan kamoe deungoe di kamoe Teungku ureueng jih bukeunan, teuma nanggroe nyan lôn Belanda Teungku. Ho jak Selatan. Nyoe ka keunan nyang ho sama dengan. Ha, nyan, nyan, nyan. Nyang keujeuet bah soh-soh timoh lam ladôm, bah sibingkong timoh lam paya. Meulagèe nyang neupeugah kan, dilinto aja lé meutu, bah madu sinan dua. Bah ini bah nak pun ke berdua. Berdiri ja kena pakai mod ke kudiang, berdiri ulun je dah putra. Di kamoe dulu dah, yang boleh tiga, tengkeng tapi ribu. Meunyoe meugleh ureueng teuntèe nyang taat agama. Oh, ma brat. Bravo. Di mana lah, orang bilang. Guna ulèe rawa hai Teungku serba buleuen makanan bayeuen boh kayèe rimba. Kah, anu, tuan. Kamoe, kamoe baroe kamoe di Kulindo, di nong palian di sini. Habis umum. Jaga siliu tahe lam hirup leumpok bayeuen gob cok lam cintra. Sinampang patah beudé agom lôn nibak bayeuen tapi sayang ureueng keunoe Teungku nyang seumapa. Meunyoe na dua lidah dan dua nyawa deungon plueng Teungku teudong meugisa. Meudua babah nyang ubit leukeuen meudua buleuen han payah mita. Rimba alue arôm gunong meulinteung padub trép jameun ka lawan lôn mita. Nibak uroe nyoe hinoe nyoe keu barô meuteumé. Sang juga useueng ureueng seumapa. Lôn lakèe meu'ah meunyoe dum Teungku nyang keunong bak useueng. Lôn turi ureueng di loyang kana nama. Jameun meugah ureueng seumapa nyang racit bireuen jithèe lé ureueng bansa donya. Thôn 2003 gobnyan nyawöng Tuhan tueng nyang racit bireuen peulikot donya. Oh ban hana lé nyang racit bireuen nyang geutinggai bak Maka lé Tuhan seumapa nan turi. Nyan tu nyang macam-macam ni. Aneuk manok gah hai Teungku nyang racit bireuen manok ka useueng mulod lam kuta. Lôn harab ya para rombongan saba siat, beuh. Nyang hana that seuuem, deungon bak ulôn punyueng nyoe rawan bit teuga. Nyang meunyoe geunyang pok teuga ulôn deuh leubeh ngon gureueng ngon plueng-plueng, beuh. Beuék saba. Tajak u jago beutôi piyeue, tajak u leupông raja lam lhok nga. Meuka bicah piep sakét lam tuleueng, padahai ureueng jih tanyong sigoe pasti hana ka saba. Padub droe ija neupeugah nyang ka peunah keunoe kamoe jak dieng, Teungku? Padub droe ureueng nyang ka peunah kamoe jak dieng, keunoe kamoe jak peugah, Teungku? Nyoe umpama ija Suwarni, ya, Teungku, maka beurani kamoe jak dieng. Kon ijak meuteumé lam Bule Manja tu. Dia pura-pura asli muka keunoe. Tajak u Gayo tawoe Bireuen, tajak u Gayo Teungoh Raya. Maté keu depan hobi hai dah betul. Nutem yo lagu nyang kamoe hina luwa, yo. Sampai hana bagi dah peugah mana nya petang dia lagi apa. Di mana aja alam dia pun aku ucap di gurun Nabi aja. Sejak apa kata? Labang bapa pun. Pun yang kamu gurun di kamoe tunong ureueng hal di meugiha. Meunyoe di Teungoh Raya kata orang tua kena pihak tueng, yo. Laén untuk mulia bidang nyoe berada. Kamu nampak yang putih, yang hitam kali. Gadih tu lagi anu tengku hai tu. Kamu minta janda, kan jadi boleh. Duduk di klip ujian bergedung hanya dalam tu je pun berima. Langkah rezeki mawat pertemuan adanya madu hana kebi Allah Taala dalam cara mengebi. Meunyoe linto baru kata orang tua orang yang pernah bibi hana tuang, ah. Nyan kan tagun dari bekam tu tahu ni, Bang. Bang menang bagi sayung lagi di rumah tu nyak di dunia. Sabar, nyan ti pakai sabun ni. Hai kata Pak Teguh cukup suruh murah. Ini tidak tahu surang apa tu beri di mana Bang Jam Bangka. Belum jak sama apa pun ni dia bila tahu. Orang kata, "Oh, benar, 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 benar lagi ya, Bang." Ya. Tu pun ya dek orang yang dah tu. Nah, nerima ban masa na berani nenek punya kamu tu. Maka makanya kamu nak baik sabar. Nyan neujok lapan meupulang kamoe datang sigohlom taloe, meuglong kamoe ureueng nyang meunang mita. Beda taloe nyoe tadi, ada dua nyang meunyoe. Mana ada ureueng ada orang penting tetangga. Kenapa jina beudé dan darah tu dijatah meunang berogli? Sumpah lagèe luwa dekat lawi ni. Janji-janji tu nyang ka leupah. Meunyoe bit lubah ureueng na beurangkat beudé. Manyang halak pucak geureubai seuluruh nyang lhèe singoh daya. Nanti tertuh debu tadi bae. Ada bae mana kamoe beudé Allah cedera. Teutai ka maté ureueng teungku daripada mané. Nyoe keuh amanah gurèe nyang nibak MA, na hubong tu. Nyang ék na mantong bak kamoe tu. Iya, dia dah teungku meupeusén-peusén sampai wali game macam dua. Wali game, macam game, game, teungku pengantin dah berikan dahulu dengan mata. Ada yang menunggu murah ni. Ah, macam-macam, tapi nama yang kita nak pakai. Boleh. Ah, tu kamoe kan ada yang ada yang tipu lagi. Ya, kan? Nanggroe Aceh nyoe hai Teungku cit Darussalam. Geupeugah undang-undang pun luar biasa. Adat ngon huköm, kanun ngon reusam, syariat Islam ngon agama. Óh lheueh geupeugah bunoe sigala macam trok bak bidang masyarakat di PKK. Teuma keu aneuk kamoe bunoe teungku nyang masalah pendidikan sigala macam. Teuma aneuk teungku nyang masalah masyarakat, dia kuasa. Oh, sebab tak kamoe kan buet dagun buah pih ngon pih belacan. Hai kamoe agam cit nyang syedara. Bèk watèe hawa sigoe gulèe bak pisang, bèk watèe jih rantang di rumah mawa. Meunyoe hanjeuet geutanyoe nyang gulèe pisang nyoe, ya tagam singoh lé mita bèk galak kamoe. Enak macam tu. Nanggroe Aceh nyoe teungku cit Darussalam geupeugah peraturan luar biasa. Betul. Abéh geupeugah dum segala macam, trok bak syariat Islam, trok agama. Ya. Abéh mandum-mandum geupeugah dum segala bidang, trok bak bidang masyarakat, ibu PKK. Bunoe geupeugah hana jikamoe soal masyarakat. Bunoe teupeu nyoe dara barô lôn tuan nyoe, tiep uroe Tuhan jijok juara. Oh, alhamdulillah, Nabi jalan dapat pun. Nah, kita berusaha bak program lomba masyarakat. Dara barô lôn tuan jijok juara. Oh. Meunyoe ada dua buah hati nyang belajar nyan, ya, kan balon kira, pada barô lôn tuan hana kira. Oh, ya, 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 ya. Nyan meunyoe jeuet, ya, tu meunyoe jeuet rumah nyoe untuk bagaimana? Untuk yang saya kan, apa-apa yang mana mungkin kita. Oh, oh, dan pro. Dia main dulu main-main. Oh, ada ke rumah? Nyoe dah tanyong baju bak Teungku Linto je. Betul nak? Dah tanyong baju tu, betul dah nak baru lain. Oh, ji, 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 tanyong. Kadang sihat betul, tapi ada memang masyarakat kan, dia kata bukan, mana kadang-kadang. Peukawen linto ngon inong sidi, ka peunoh mari bajèe ngon ija. Linto hana geutem ngon inong sigi, oh geubloe gari jilakèe kijang Innova. Gari jilakèe kijang Innova. Peukawen linto ngon inong Bireuen, nibak Teumagun masa PKK. Linto han geutem ngon inong Bireuen, kayém seumaluen óh malam jula. Kawén linto ngon inong Tangse, meudeungon padé meugunca-gunca. Linto han geutem ngon inong Tangse, han teugeue glé hana biasa. Peukawen linto ngon inong Bayeuen, nibak Teumagun macam seulera. Linto han geutem ngon inong Bayeuen, han geutem madeueng sithon-thon dua. Peukawen linto ngon inong Pangwa, jadi tidak terlupa. Linto ka geutem ngon dara Ayu, ureueng seb leusum mamèh lagèe na. Ureueng seb leusum mamèh lagèe na. Dah gaji ke? Tilok nibong teungku na patéh bidari, meureundam dari sinan gampông ma. Betul. Bèk lé geutanyoe, bèk lé geutanyoe sinoe meudawa-dawi, sang hana lôn hi keu pandang rupa. Dua aneuk nyoe cit ka sah suami isteri, kadung khanduri saling geupeugah pesta. Bandum geutanyoe sinoe jeuet talo wali, dak dan mangi ureueng nyoe ka sapeue haba. Oh, rupanya nyoe ka geubri tamong. Ya, ka nunggu. Alhamdulillah. Nyoe linto ka geuteurimong. Cuma sigohlom tapeutamong lagi. Linto ngon syedara barô. Gampông Bintang Hu, hai Teungku, leupie óh meugreb, mulia udeb di jikimoh meukalon. Nyoe bandua gata aneuk, ingat beusép-sép nyoe lam udeb bagi. Ya, Sembahyang limong aneuk tapeubuet beusép, yue mantong udeb sagai bèk tuwoe. Óh watèe maté singoh geutanyoe udeb, bukan bangkét keudeh óh uroe dudoe. Yue mantong teuga badan teusehat, ibadat beusép beuleu meuratéb, watèe lam udeb beuleu pujoe poh. Ingat akurat nyoe dara barô, lagèe ka geuatô aneuk dalam agama. Peugah hai.